bod ti wedi llwyddo'n fawr iawn, ac wedyn, a mae ysgol feithrin o'r diwedd wedi dywod peth angen rheidiol iawn i gael gafal yn yr rhai bach cyn iddyn nhw ddechrau colli dim gafel ar eu Cymraeg, ac yna fe fydda'n yn barod i fynd ymlaen i ysgol uwch. Ac dwi'n edrych ymlaen hefyd at yr rhyw ddiwrnod pan y bydd ysgol uwch eto yng Nghyrraedd y plant yma, ac y can nhw i gyd yr un cyfleusterau ac sydd i dyweda'r pwy bynnag ydyn nhw mewn tre neu mewn gwlad. Dwi'n diolchgar. Parch J.H. Griffith yn anerch yng Nghorfod Dathlu pen blwydd cyntaf yr Ysgol Feithrin Gymraeg yn Ninbych. Hefo fi, mae'r ddwy athrawes yn yr ysgol hwnnw. Mrs Eluned Williams, ynde? Nawr, sut gychwynodd yr ysgol? Wel, nifer o rieni ddaeth at ei gilydd a phenderfynu bod eisiau Ysgol Feithrin Gymraeg yn Dinbych. A faint o hwnna pan gychwynodd hi? Y tua 12, dwi'n meddwl. Erbyn hyn faint sy'n yna? Mae yna 19. Felly mae'r peth yn cynyddu. O, di. Dach chi'n meddwl bydd yna gynnydd pellach yn y dyfodol? O, bydd, dwi'n siŵr, ydyn nhw gobeithiol yna. Hynny o, mae rhieni yn y cylch ma yn cymryd mwy a mwy o ddiddordeb yn y peth, ydy? Ydyn. Reit, Mrs Myfanwy Williams, ie? Ie. Nawr, Mrs Williams, sut fath o waith fyddwch chi'n gwneud hefo'r plant? Wel, byddwn ni'n canu ac yn dawnsio, ac yn dysgu rhugymau Cymraeg iddyn nhw. A fyddwn nhw'n gadael nhw chwarae efo beth fyna nhw. Mae'n hoff iawn o chwarae efo dŵr, golch y llestri, a fydda felly. A lot o lanas, dwi'n siŵr? Llanas garw oes. Ie. Ond y pwyslais ar y Gymraeg, oherwydd bod chi'n siarad Cymraeg, canu Cymraeg ac yn y blaen, O, ie? dyn yn Gymraeg, yn dyn. Sawl gwaith mae'r ysgol yn cwarfod mewn wythnos? 3 bore'r wythnos. A hynny am faint o amser yn dydd? Ychydig o dan y 2 awr. Da chi yn meddwl y daw i bydd yr ysgol bob dydd? Wedyn ni'n gobeithio'n arw iawn. Be sydd ar y ffordd i chael ei bob dydd ar un o bryd? Wel, mae rieni awyddus iawn os nhw'n anfon i plant beth asyn ni medru cael yr ystafell i fod trwy'r dydd felly, a cael dipyn bach mwy o le i'r plant os bys yn ychwaneg wrth gwrs. Ie, wrth gwrs, os gewch chi fwy, mae hi am fod yn broblem cael lle mae'n debyg, yn dydi? Wel, dwi'n meddwl medrwn ni gael lle beth asyn ni'n mynd i hynny i gael yr ysgol drwy'r dydd felly. Mrs Eluned Williams, capal Wisla a festri Wisla, ynde? Ie. Damwain, ie? Just digwydd? O, ie, digwydd bod hwn i'w gael. Ond wedwch chi rwan bod yr ysgol yn cynyddu. Ie. Da chi'n meddwl bod yna ddigon o adnoddau erbyn hyn i gael adeilad pwrpasol i gadw'r ysgol feithrin? Wel, oes, dwi'n meddwl yn does. O, dwi'n credu Dwi'n bys. oes. Ie. Wel, o gobeithio daw i hynny, ond dwi'n gwybod y draffa sydd efo plant, felly mae rhaid i'ch gwllwn chi i edrych ar ei olon o. Diolch yn fawr chi'ch dwy. Diolch yn fawr.